Chronicles pahnina bung 11. Rehoboamin kul a bawl. Chun Rehoboam chu Jerusalem a hung tlung chun Benjamin le Juda sungkuo 17,000 thlang ṭhiu Israelhai do dinga indo mi Rehoboam ta dinga ram chu hung la kir nawk dingin a ko khawm tawl a. Nisienlakhawm Pathien mi Semaia kuoma chun Lalpa thu chu a hung tlung a. Judai ram lal Solomon naupa Rehoboam le Judai rama Benjamin mihai le Israel mihai po po kuoma chun thu hril la, Lalpain hieng hi a ti, ti rawh, hang fe naw ti niu a, in unauhai chu indopui bawk naw ti niu, mi tin chu mani in sengah kir nawk el ro, hi thil hi keima thaw a ni si a, tiin a ta. Chuongchun Lalpa thu chu an zawm a, Jeroboam hang do tumnaa inthawk chun an kir nawk ta a. Rehoboam a hlawtlingna. Chun Rehoboam chu Jerusalema chun a um a, Judai rama inhumhimna dingin khawpuihai a bawl a, Bethlehem dam, Etam dam, Tekoa dam, Bethzur dam, Soko dam, Adulam dam, Gath dam, Maresa dam, Ziph dam, Adoraim dam, Lakis dam, Azeka dam, Zora dam, Aijalon dam, Hebron dam, chuong chu Judai rama umhai le Benjamin rama khawpui kul neihai a nih. Chun kul nghet takhai chu a suknghet nawk zuol a, chuonga chun hotuhai a sie a, fak ding le hriek le uain dam an khawl bawk a. Chun khaw tin hmun tam taka chun feihai, phawhai a sie a, nasa takin a sukhrat a. Chun Judai hnam le Benjamin hnam chu ama tieng an ṭhang a. Chun Levi mihai le thiempuhai an umna sunga inthawk chun ama kuoma Israel ram sung po poa chun an hung pakai a. Levi mihai chun an ram le an khuohai chu an maksan a, Jerusalem le Judai rama chun an hung a. Jeroboam le a naupasalhai chun anni chu Lalpa ta dinga thiempu sinhai chu thaw lo dingin an hnawt suok si a. Chuongchun bawngtehai, kelchalhai le bawlhmunhaia ding chun thiempuhai a ruot fawm ta leiin, chun an hnunga khawm chun Israel hnamhai lai po poa mi Israel Pathien Lalpa chu lungrila zawngtuhai chun an zui a, an thlatuhai Pathien Lalpa kuoma inthawi ding chun Jerusalema an hung hlak a. Chuongchun kum thum sung chun Judai lalram chu an sukdet tiel tiel a, Solomon naupa Rehoboam chu an sukdet hle el ta a. Kum thum sung chu David le Solomon lampui chu an hraw si a. Chun Rehoboam chun David naupa Jerimoth le Jesai naupa Eliab naunu, Abihail naunu Mahalath chu nuhmeiah a nei a. Ama nu chun naupasal a nei pek a, Jeus le Semaria le Jaham le. Chun ama hnunga chun Absalom naunu Maaka chu a nei a, ama chu Abija hai, Atai hai, Ziza hai, Selomit hai a nei pek a. Chun Rehoboam chun a nuhmeihai le a thaikemhai po po nekin Absalom naunu Maaka chu a hmangai lem a, nuhmei chu 18 a nei a, thaikem 60 le. Chun naupasal 28 le naunuhmei 60 a nei bawk si a. Chun Rehoboam chun Maaka naupa Abija chu lala a unauhai laia hotu taka a ruot a, ama chu lala siem a lungril si a. Chun var takin a thaw a, Judai le Benjamin ram po poa chun a naupasalhai chu a sem dar rak a, khawpui kul neihai po poa chun, chun fak ding khawm tam tawk takin a pek bawk a, chun an ta dingin nuhmeihai khawm tam tak a zawng pek bawk a.